To, a ma di ga ceeci, i ma a no ni se alkawli boŋ, ma wanji ka ye bora se. Wo-ne no ga kande boro boobo i du alkawli borey do, i du amaana borey do. Ba marje no i ga koy ceeci borey do, i g'i no. Amma kaŋ i te zambante, i te dargante, hunkuna boro kulu do no bora si du. Wo-din banda mo, ni si di bora faado ga to ni me fo din jine. Mangazey go, da a ma naanay kulu no, da ni na filaana wo bay mana nooro yeeti, a gonda nooru kaŋ ga goy. To, ni a si du nooru kaŋ ga goy. Zama ifo se? Alkawli nda amaaney kaŋ ni go ga toonandi. Irkoy ne, "Falyattaqillaha rabbah." Bora ma humburu Irkoy. "Wala taktumu shahadata." Yaadin no seedakey mo, waato kulu kaŋ i n'i ce, i ma koy ga seeda no, i ma si a tugu. Seedataray din, ma si koy du boro fo, a ma no nooru fo, a ma ne to, guna hano kaŋ iri ga ni tun, miliyoŋ 3 no. Amma sohõ wo kaŋ iri ga te, tirey din, a m'i hanse, a ma barmay barmay yaŋ te. Hay kaŋ ga naŋ mate, nooro din ma si. Wala da boro fo ni go ga geraw, nooro ma tonton. I ma si wo-din te. Seedataray ma te Irkoy hinne se. Ma si muray muray ka dala folloŋ dake boro fo boŋ fa. Ma si muray muray ka boro fo dala folloŋ zabu. Da ni na te mo, wa man yaktumuha fa innahu athimun qalbuhu. Boro kulu kaŋ na amaana din tugu, alkawlo na tugu, seedataray na tugu, to, wo-ne ga cabe kaŋ bora bino go ziibi, zunubi teeko no. Irkoy ga hani ka gurzugay no zunubo din sabbay se. Wallahu bima ta'maluna alim. Irkoy wo, goy kulu kaŋ boro go ga te, Irkoy gonda laabaari. Da boro adilay, da boro mana adilay, Irkoy gonda laabaari. Wo se boro ma adilay, nga no ti boro honna. Naam. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. Aaya wo-ne, aro kaŋ ne Suufi wala, Musa Suufi wala, Musa Suufi kaŋ ne, hay kulu si Irkoy se, i ma ka Irkoy, i ma mooru Irkoy, i ma ka ngey do. To, aaya wo-ne na taarandi. Aaya wo-ne, a ne boro kulu kaŋ na hari fo tuuji ga koy boro fo ga, kaŋ Irkoy wane no, aaya na taarandi. Irkoy ne, lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Irkoy se no a go hari kulu kaŋ go beene iyya ra, Irkoy wane no. Man no haro ga hun, beene wala? To, Irkoy wane no haro. Da haro kaŋ mo no subay ga zay, dunguri, jisima, bora ma te maari, jisima din, waro, alkam, hayni, kolgoti, dunguri, goyaabu, mango. Boro yaŋ kulu go, a go no borey ra kaŋ i fatawcey day no. Dumariizo din no bora ga daŋ i henno a ma te nooru koyne bambata. To, may no na haro din kanandi? Irkoy. May no na laabo, a na haro ka? Irkoy. May no naŋ dumariizey din i fatta? Bankaaray kulu kaŋ go borey ga, haabi ɲa, haabi no i na bankaaray te nd'a. Haabo din ifo no na zeendi? Haro no na zeendi. Danga bora ma étage cine, wala a ma heewo, a ŋa kungu day banda no a hongu étage ga mootey din. Da a mana ŋa kungu, a ga te, a si a te. Ŋwaaro kaŋ a ŋwa din, may ka no a se? Yaadin ga hero kulu Irkoy wane no. Haro day din Irkoy na hari gaayi borey se. Hero kulu no borey ga jaŋ. To, Irkoy ne ni kamba ra no, hari kulu kaŋ go beene iyya ra, Irkoy wane no. Wa ma fil ardi, da hari kulu kaŋ go laabu iyya ra, Irkoy wane no. Boro ma lasaabu, hari kulu kaŋ go no. Subiize folloŋ si no kaŋ i ne boro fo wane no. Ntanni ciri folloŋ si no kaŋ i ne boro fo no na taka. Guri folloŋ si no kaŋ i ne boro fo no na taka. Hero me a me Irkoy wane no. To, Irkoy jina ra no ni ga ne way, borey ma mooru Irkoy, borey ma ka araŋ do, or do no, Irkoy wo sinda hay kulu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wo-ne cefetaray no. Boro ma ne Irkoy sinda hay kulu. Ni bumbo may ka ni taka? Ni hunanzama may no? Ni ŋwaaro may no, ni kaniyaŋo may no, ni tunyaŋo may no, a kulu Irkoy kamba ra no a go. Wo-ne cafetaray no. Boro kulu kaŋ gonda lakkal, kaŋ gonda fahamay, da a na wo-ne ci, bora fatta alsilaamataray ra. Zama ni na Irkoy kaynandi, ni mana beerandi, mate kaŋ i hima i ma Irkoy beerandi nd'a. Wa in tubdu ma fi anfusikum. Irkoy ne, da day araŋ tugu, da araŋ bangandi din da, hari kaŋ go araŋ biney ra, Irkoy ga bay. Aw tukhfuhu, wala binde araŋ n'a tugu, a go ni fundo ra, yuhasibkum bihi Allah. Maana Irkoy subhanahu wa ta'ala, a gonda lasaabu nd'a. Aaya wo-ne waato kaŋ a zumbu, wo-ne a sandi sahaabey ga gumo kaŋ ga naŋ.